Cahaya Hidayah bersama Mas Ahmad Rifai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa durriyatihi ila yaumiddin. Warhamna ma'hum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Para pendengar radio Ahli Hidayah FM yang kami muliakan, wabil khusus kepada para habaib, para kiai, para asatid yang kami ta'zimi. Kembali lagi bersama kami di dalam program acara Cahaya Hidayah. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas mengenai fatwa-fatwa dari para ulama mengenai membaca bacaan yang ditujukan kepada orang yang meninggal dunia. Pada kesempatan yang lalu kita telah membahas mengenai hadis-hadis dari baginda Nabi Muhammad SAW mengenai bacaan surat Yasin, mengenai bacaan kalimat thayyibah yang kita tujukan kepada orang yang meninggal dunia. Nah, dalam mengomentari hadis tersebut, Imam Ibnu Qayyim Al-Jauzi berkata, "Wa hada yahtamilu ay yurada bihi qira'atuha 'alal muhtadari 'inda mautihi." Dan hadis-hadis yang telah diterangkan di atas semakin menjelaskan lagi mengenai membaca bacaan-bacaan kepada orang yang akan meninggal dunia, sebagaimana yang telah disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Bagaimana sabda baginda Nabi Muhammad? "Lakinu mautakum la ilaha illallah." Tuntunlah orang-orang yang akan mati di antara kalian dengan bacaan la ilaha illallah. Wa yahtamilu ay yurada bihi al-qira'atu indal qabri. Dan Imam Ibnu Qayyim juga mengatakan hadis ini juga dimaksudkan untuk membaca kalimat la ilaha illallah ketika mayat tersebut dimasukkan ke dalam kubur. Pendapat ini bisa kita temukan di dalam kitab Ar-Ruh lil Ibnul Qayyim juz 1 halaman 11. Jadi menurut Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi, menuntun la ilaha illallah bacaan talqin itu dilaksanakan di dua tempat. Yang pertama ketika orang akan meninggal dunia, ketika sakaratul maut, dan yang kedua adalah ketika orang tersebut sudah dikuburkan. Itu yang pertama menurut Imam Ibnul Qayyim. Yang kedua menurut Imam Qurtubi. Di dalam kitab Tadhkiratul Qurtubi juz 1 halaman 84 dituliskan, wa yurwa an Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Diriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu, annahu amara ay yaqra'a 'inda qabrihi suratul Baqarah. Bahwa sesungguhnya Imam Ibnu Umar radhiyallahu anhu mewasiatkan agar orang-orang setelah beliau membacakan surat Al-Baqarah di atas kuburan beliau. Waqad ruwiya ibahatu qiraatil Qur'an 'indal qabri 'anil Alla'i bin Abdurrahman. Dan memang betul pendapat inilah, yaitu pendapat yang mengatakan bahwa diperbolehkan membaca Al-Qur'an di atas kubur adalah pendapat yang benar sebagaimana diriwayatkan dari Ala bin Abdurrahman. Wa dzakara an-Nasa'i wa ghairuhu min hadisin Ma'qil bin Yasar al-Madani 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu gal. Dan Imam Nasai juga imam-imam yang lain meriwayatkan hadis Ma'qil bin Yasar bahwa Nabi Muhammad SAW bersabda, "Iqra'u Yasin 'inda mautakum." Bacakanlah surat Yasin kepada orang meninggal dunia. Wa hadza yahtamilu an takuna al-qira'atu 'indal mayyit fi hali mautih wa yahtamilu an takuna 'inda qabrih. Maka menurut Imam Qurtubi, hadis ini mengandung dua pengertian. Yang pertama adalah bacakan surat Yasin untuk orang yang telah meninggal dunia yang belum dikubur. Dan yang kedua, bacakan juga surat Yasin untuk orang yang meninggal dunia di atas kuburnya. Pendapat yang ketiga adalah pendapat Imam Suyuti. Beliau berkata di dalam kitab Syarh Asy-Syudur juz 1 halaman 304, di awal beliau mengutip pendapat Imam Qurtubi. Wa qala al-Qurtubi fi hadisin iqra'u ala mautakum Yasin hada yahtamilu an takuna hadhihi al-qira'atu 'inda al-mayyit fi hali mautih wa yahtamilu an takuna 'inda qabrih.
Bahwasanya Imam Qurtubi berkata hadis itu mengandung dua makna, yaitu yang pertama makna diperbolehkan bahkan disunahkan membaca surat Yasin untuk orang yang baru meninggal dunia dan membaca surat Yasin untuk orang yang telah dikubur. Kemudian qultu, Imam Suyuti menambah mengomentari, wabil awwali qala al-jumhuru kama taqaddama fi awwalil kitab, bahwa sesungguhnya begitulah menurut pendapat ulama-ulama jumhur. Mayoritas ulama di zaman kami dan zaman-zaman sebelum kami semua sepakat bahwa disunnahkan membaca surat Yasin, baik itu orang yang akan meninggal dunia, orang yang baru meninggal dunia, dan orang meninggal dunia yang sudah dikuburkan. Semuanya disunnahkan untuk membaca surat Yasin. Dan membaca surat Yasin untuk orang yang telah meninggal dunia ini ternyata juga sudah dilakukan para sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana di dalam Musannaf Ibnu Abi Saibah nomor 10963, haddatsana Hafsu ibn Giyas anil Mujalid anis Sya'bi qala kanatil ansaru yuqra'una indal mayyit bi suratil Baqarah. Diriwayatkan dari Sya'bi bahwa sahabat-sahabat Ansar membaca surat Al-Baqarah di hadapan orang-orang yang telah meninggal dunia. Nah, demikian yang dapat kami sampaikan. Intinya adalah terbukti ulama-ulama di dunia yang sudah terbukti kehebatannya, yang sudah terbukti keilmuannya. Mereka belajar agama berpuluh-puluh tahun, gurunya jelas, sanad ilmunya jelas. Semua mengatakan bahwa surat Yasin bisa dibaca, bahkan sangat disunnahkan dibacakan kepada orang yang akan meninggal dunia, orang yang baru meninggal dunia, dan orang yang sudah meninggal dunia. Semuanya ternyata sepakat hal itu adalah hal yang disunahkan. Juga ternyata hal itu juga sudah dilakukan oleh para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum berdasarkan hadis dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka sekarang terserah Anda, mau Anda ikuti pendapat ustadz-ustadz zaman sekarang yang ilmunya belum jelas, yang gurunya belum jelas, yang ngaji di mana belum jelas, atau apakah Anda lebih mengikuti ulama-ulama yang telah masyhur keilmuannya, bahkan para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum yang langsung mempraktekkan untuk membaca surat Yasin kepada orang yang telah meninggal dunia. Demikian, semoga dapat dijadikan dalil, dapat dijadikan hujjah bagi kita semua, untuk kita lebih semangat lagi, untuk kita lebih mantap lagi dalam mengamalkan ajaran-ajaran ahli sunnati wal jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.